Carlos, Pastor Douglas Katete, Test, test. Kuloh ma luhlahp ke pacl uh, met liki kuht ac tuhfah oruh alu lasr wi uh, nga luhngse kaksakihn God ke pacl lasr. Aollah mwet sruhpuh lasr ke church lasr, Kosrae Honolulu, mwet kol luhn church, in akihlen kowos nuh kwewa. Fahk kuloh ke pacl lowos an. Alu lasr ohiyac kuh, ac tuhfah ohiyac se Tikin Dustin. Ohinge nga luhngse fahk kuloh ma luhlahp, kalweni in welcome kowos nuh ke alu lasr mihsenge. Kuloh ma luhlahp. O God, kom God luhk, ac nga kena apkuhran nuh sum, nga suk kom ke insiyuck nohfohn, nga lek ma luhk in kom. Oacna sie acn paolah ac puhlakihn srihpen wacngihn kof we. Lwelah tuh nga in liye kom in lohm muhtahl, lwelah nga in liye luhpan kuh ac wolacna lom. Tuh luhngse kawihl lom wo likina moul luhn mwet uh. Ke ma inge nga fah kaksakihn kom. Nga fah sot kuloh nuh sum ke lusen moul luhk, ac nga fah sralahk pok in pruhe nuh sum. Kuht fah muhtwacwacack alu lasr ke 286 fuhs uh. 286 fuhs uh. Lwelah sesr in pahsrlah ye muhtuhn God fuhnuh lasr. Lwelah sesr in fahkwack luhpan kuloh ac kaksak nuh sum. Lwelah sesr ke alu lasr nuh sum ke pacl se inge in kuh in pwacye, in kuh in muhtahl, in kuh in oruh oacna ke ma se kom luhngse nuh sesr pacl nuh kwewa. Kuht srwaclah pacl se inge in ngwet nuh sum, O Leum Pahpah tuhmasr, suc God kuhlacna, God luhn ma nuh kwewa, suc orwaclah ma nuh kwewa ke kuhlacna ac ke lahlmwetmwet lal, ac sifilpac nuh sesr moul lasr. Orek kuht nuh fin facl se inge, kom etuh kuht kais sie, ac fihli kuht in kuh in moul fuhfahsryucsr fin facl se inge. Kuht kuloh ma luhlahp nuh sum, O Leum Pahpah tuhmasr. Kuht tari ma luhlahp ke sie pacl ma kom srwaclah nuh sesr nuh kwewa in kuh in pacl ilyak nuh ke iwac se ma kom srwaclah nuh sesr, tuh kuht in kuh in oruh alu lasr nuh sum ke pacl se inge. Kom ngwet in kuh in liye moul lasr, in kuh in akihlen orekma lasr, ac ma nuh kwewa se ma kuht oruh fin facl se inge. Wacngihn ma kuh in lutlut ye motom. Pa na ke pacl se inge, O Leum Pahpah tuhmasr, lwelah sesr in kuh in sifacna leum tuhlac nuh sum ke pacl se inge. Nuhnak muhnahs lom nuh sesr ke nuhnak lasr, ohiyac lasr, sramsram lasr, moul lasr fin tiacna oacna ke ma suc ma tolwelah nuh sum, kom fah nuhnak muhnahs, O Leum Pahpah tuhmasr. Lihpsre mwe siyuck lasr inge ke nuhnak muhnahs lom nuh sesr, mweyen kom na God fuhlwactlacna, suc yohklacna luhngkuhlwacng la ac pahkotwen la, suc ma kom ahkkahlwemye tari ke kom use Wen sefanna nuhtum in kuh in moul fin facl se inge. Forfor ahkkahlwemye nuh selos in pacl sac, kuh finne luti nuh selos, ac moul lal suc ma el moulkihn fal nuh ke ma se ma kom luhngse. El finne orek el koluk, el finne puhla ma upac, tuhsruhktuh ke ma se ma kom sapkihn nuh sel, tuh in kuh in oruh oacna ke ma kom luhngse, el kuhtanglah ma inge nuh kwewa. El luti, moulkihn, ac kuhtanglah. Sifacna kihsackuhnlah fin sahk se inge, srah ke sororlah ke sukacs. Pa na ke pacl se inge, O Leum Pahpah tuhmasr, nuhnak muhnahs nuh sesr ke kuhtwena ma se ma tiacna fal, tiacna oruh nuh ke ma luhngse nuh sesr pacl nuh kwewa, tuh kom kuh in ngwet in kuh in liye akihlen ma inge nuh kwewa. Pa na ke pacl se inge, O Leum Pahpah tuhmasr, nuhnak muhnahs, lihpsre mwe siyuck lasr ke ma inge nuh kwewa. Ke tuhkweni lasr ke pacl se inge kuht luhlahlfongi lah ma nuh kwewa oasr yurum pac tari in kuh in oruh alu lasr nuh sum, tuh kuht in kuh in oruh ma nuh kwewa in fal nuh ke ma akwuck lom ac luhngse lom. Kuht siyuck sum ma luhlahp, O Leum Pahpah tuhmasr. Nuhnak muhnahs wi kuht in kuh in ase engan lom, tuh in kuh in muhta yohrohsr inmahsrlosr ke tuhkweni lasr, tuh kuht in kuh in oruh ma nuh kwewa in kuh in mihslac, in kuh in fal nuh ke ma akwuck lom ac luhngse lom. Kuht luhlahlfongi kom, O Leum Pahpah tuhmasr, mwe siyuck lasr inge in wi nuh kwewa suc ma fal pac kuht in kuh in wes nuh sum ke pacl se inge. Kaclos nuh kwewa suc ma koflah pac wi kuht ke pacl se inge, ke srihpen muhnahs lalos, ke kuhtwena ohiyac ma kuhtanglos in kuh in ilyak nuh in iwac se kuh finne acn elos oasr we ke pacl se inge. Lwelah tuh Nguhn lom in kuh in oasr yohrohlos, in kuh in mokle pac nuhnak lalos, in kuh in ikacslah insiyaclos nuh sum, etuh lah kom God se kuhlacna, God muhtahllacna suc oasr yen nuh kwewa. Pa na ke pacl se inge kuht siyuck sum ma luhlahp, tuh kom nuhnak muhnahs weluhlos nuh kwewa. Elos nuh kwewa suc ma ac fosrngahlah ke moul la, kuh finne kuhtwena elyah ma oasr yohrohlos ke pacl se inge, kuht pahng nuh sum, O Leum Pahpah tuhmasr, tuh kom nuhnak muhnahs inmahsrlolos pac, ac sang pac Nguhn lom in kuh in mokle nuhnak lalos, in kuh in etuh lah kom God se liye ma nuh kwewa, kom se etuh ac akihlen ma nuh kwewa in kuh in asot pac mwe enenuh lalos nuh sum. Luhlahlfongi lah kom ac lihpsre. Oacna kom ahkkahlwemye tari, kuht fin pahng nuh sum ke pwacye suwohs, tuh kom ac fah enenuh in kuh in lohng, ac in kuh in lihpsre mwe enenuh lasr pacl nuh kwewa. Pa na ke pacl se inge kuht sang ke mwe siyuck lasr in siyuck kaclos nuh kwewa. Tuhlihk nahtuhsr wiyacsr suc ma Oacna pac kuht in kuh in ahkfuhlwactye mihsenge wolacna lal karihngihn ahkwoye, ahkfihsracsrye, mwe kweok luhn mwet mahtuh lasr se inge. Lwen se sramsramkihnyuck kuhtuh ohiyac ma sikyak nuh sin mwet mahtuh lasr se. Ma na upac, elos kweok. Ahkkahlwemye ke mwe rit se, tikin el ahkkahlwemye, elos puhlakihn inse muhsahllah. Wacngihnlac finsrak lalos. Ke srihpen sap ma tuhkuh nuh yohrohlos arulacna kuh. Wacngihn sie kuh in tuyak kuh ma sik pacna. Suwohs lalos uh wacngihn. God El na El sang inkacnek lalos mokle elos liki acn elos muhta we. Fin elos inkacnek in forfor lalos uh upac, tuh srihke nuh in wolacna luhn God. El ahkfihsrwacsrye pacna elos nuh kwewa som ke pacl fal. Ma nuh kwewa ma elos enenuh in uslah, elos uslah. Fal nuh kwewa. Muhtwacn elos in pacl se acn loes, acn upac, sasuc, elos mwet se, tuh God El karihngihn ac ahkwoye. Pacna El ikacslah inkacnek lalos in sang mwe mongo. Ma na fihsracsr. Inkacnek na fihsracsr in sang nuh selos. Pacna ke elos kain moullac liki ma upac, mwe kweok yohk, fosrngah sahngweng, puhkanlah. Ma inge nuh kwewa ke srihpen wolacna luhn God, El ahkwoye, ahkfihsracsrye. Pacna elos kain moullac tuyak luo, sap kuh luo pac som nuh selos ke elos muhta melak, elos som nuh ke sie acn sasuc, saoksa, elos som pac muhta we, kais kuhtuh na fohlohk ne sun acn selos, sap kuh ahkluo sifacna. Tuyak som ten soko. Soko ohl ma infahlfahl se oasr kac, elos tuh tuhlihk ahkolah mwet se pahng nuh selos pa ikacslah elos nuhnkuh wolacna luhn God. Us ke wacngihnlac plwacn se God El ahktahfongye. Wacngihn elos, wacngihn sie elos, sie selos sun ongaiyac, mwet nuh kwewa paing moullac wo nuh ke sahflah. Ma nuh kwewa na pwacnwacng fahsr in kaksakihn God luhn America. Sang kuloh nuh sin Leum God pacl nuh kwewa ke ma nuh kwewa El orwaclah. Fin tiac ke wolacna luhn God, ma kom tiac oruh ahkfuhlwact ma kom mihsenge. Arlac ma luhlahp, kahs fototo, in kuh in ahkkweye, ahkyohkye ma na wowo ma tuhkuh nuh sesr ke pacl se. Kuht pruhe. Kuht tarilac ke pacl wo lasr ma kom ahkno ac lwelah tuh in sikyak ke pacl se inge, ac kom use pac kahs ma fal in oan yohrohsr in ahkkweye kuht, ahkacsmakiye kuht ke orekma wolacna lom nuh sesr in pacl nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp ke kom use kahs in ahkacsmak nuh sesr. Lwelah tuh ke kuht eis ma inge in ahkkweye kuht ac ahkyohkye pac luhlahlfongi lasr nuh sum. Etuh lah wacngihn ma upac kuht fin sot nuh sum ke mwe muhnahs, ke mwe enenuh lasr in pacl nuh kwewa. Arlac ma luhlahp, karihngihn kuht wo se mihslac nuh sesr ke pacl se. Kuht sot ma inge nuh kwewa in pruhe fahk kuloh, pwacye pacl siyuck ke inen Jisus Kraist. Kuloh ma luhlahp Pastor Finkel, in oacna ke ahkkahlwemye ke srihpen nuh in on kaksak, nga se inge pahngon mwet luhn Iwacni, Iwacni lowos ke pacl se inge. Kuloh. Oruh nga luhlahp mwet kwewa, mwet kawuck lasr, kuht in sang. Oasr ipin mwe sang se ma, wi ma ma kowos orwacni wi kuh nuh ke church lowos an. Nga ahkkahlwemye oacna ke sihmlac ke pwepuh se inge, to Church Honolulu from Utwe. Kuht sisene ma inge nuh kwewa in sang nuh sin God. Pruhe. Kuht puhlakihn in moul lasr karihngihn yohk wowo lom nuh sesr, ac use pac inkacnek wo lasr kuht in kuh in konwacack kasrpacsr in kuh in kahsrwe kuht in moul lasr. Kuloh ma luhlahp kom sang pac inkacnek wo nuh sin mwet lom fin acn se inge, nuh ke elos etuh pac in fohlohkihn ma inge nuh sum, ma in sang ahkwoye orekma lom, tohkohsrahi lom. Kuht fahk kuloh. Kom nuhnak ke mwet lom in tiac muhlkuhnlah yohk srihpac luhn ma inge, oacna ke ahkkahlwemye finne sie tahfuh 10 ke ma oasr yohrohsr, yohk srihpac in sang muhsahi ahkwoye orekma lom fin acn se inge. Tarilacna ke kuhlwacng lom ac kuht siyuck pac ke kahsruh lom in kuh in ahkinsewowoye elos nuh kwewa suc etuh in srwaclah ma yohrohlos in orwacni ke pacl se inge in sang ahkwoye orekma. Kuht pruhe ohinge fahk kuloh nuh sum, tarilacna lasr in siyuck ke inen Jisus Kraist. Amen. Kuloh sahflah, ahksahfye lasr ke pahng se met an, sahflah ke on sahflah, chorus sahflah ke on sahflah lowos an, pastor el kahsrwe ke benediction. Kuloh, kuloh ma sahyac. Jisus Kraist, ac mislac sin God Pahpah wi sie sin sie luhn Nguhn Muhtahl, fah wi kowos, karihngihn kowos, ac ahkinsewowoye kowos nuh kwewa, inge ac nuh tok. Amen. Nga use sritacl ke Sunday school lasr ke pacl se inge, nga luhngse sifilpac akihlen kuht nuh kwewa ma oasr ke ao in Sunday school lasr ke pacl se inge, kuloh ma luhlahp ke oasr lowos an. Nga fah ngihsre ma kuht in kuh in ikacslah Sunday school lasr uh. Nga ngihsre kuht in kuh in on ke on sihm 111. 111, sifac ke on soko inge, el fahk muh, finne nga fahk muh, nga fahk pacna sifac uh, fin oasr kalmeyac nuh ke Kahs luhn God mwe insewowo. Kahs luhn God mwe insewowo, kuht fin kuh in on ke on soko inge. Rit text se inge holiday pac, special luhn lwen uh. Tuhsruhktuh nga ngihsre muh mwet se ma ahko ac kuh in volunteer tuyak sang kahs lom in kuh in ahkkweye text se lasr mihsenge inge. Nga fah sang in tok nuh ke in kuh in sang kahsruh. Tuh rit text ngwet luhngse inge an, ngihsre muh kowos in tari continue ke next Sunday. Ahkuhtweyac muhkwena nuh ke text. Mwe rit lasr uh kowos ikacslah nuh ke Sam. Puk se pacna inge Sam, kowos ikacslah nuh ke Sam 119. Oasr ke sruhpuk 687. Kuht rit ke fuhs se koluk, kuht rit. Nga fahk, reading an oasr ke fuhs 73 nuh ke 80, tuhsruhktuh kuht rit text lasr an. Text an el oasr ke 73. Pa inge kowos fin ikacslah, kuht tuhkweni rit ke text se lasr mihsenge inge, fuhs 73. Kowos fin ikacslah, kuht rit. Ac karihngihnyuc, ac se ac kihse, tuh nga fah liye masap lom. Pa inge text lasr mihsenge. Na nga fahk, kom wi fahsr ke kais sie fuhs inge, na muhtwacwacack ke kihsen siyuck se luo ma pop up nuh sihk ingacn kuh in siyuck sum. Nga muhtwacwacack ke pacl se inge, pa nga luhngse sifilpac eis pacl se inge kalweni akihlen pastor, pastor lasr, deacon, deaconess, mwet luhn church, Prestuhn Leonard Tawi, mwet kawuck lasr, akihlen mwet fuhsr pac wiyacsr ma oasr ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp ke oasr lowos an, kuht muhtwacwacack sruhmuhn nuh ke lesin lasr nuh mihsenge. In kahsrwe kuht sifac lasr nuh mihsenge tuhkuh fahk muh meac? Insewowo ke masap. Insewowo ke masap. Nga met liki pac nga fahk kuhtuh srihk, oasr sihk nuh ke koan wo. Nga luhlahlfongi muh kowos oacna nga. Kuht lohng lutu ah kuh, nga use met ah ke Sam. Kuht sifilpac sruhmuhn ke Sam. Wik tari kuht lohng ke Sam. Na pa nga siyuck ngan kuh in siyuck nuh sum. Nga kuloh nuh sin God, El use pacl se ngan kuh in tahfwelah ke lwen na yohk se, kuh lwen na yohk srihpac se nuh sin mwet Kosrae uh, akihlen lwen lalos uh, tuh ngan eis ke lesin se lasr mihsenge. Yohk na nuh ke Sam na sifacna nga enenuh in pwacye kahsruh kuh. Na pa nga siyuck sum, kowos fin etuh ke Sam, meac nuhnak lom ke Sam, meac pahng Sam? Fin siyuck sum meac? Okay, ahkosr se. Monin kaksak, kuh sen pruhe pa inge. Ma luhn kais sie mwet ma suhmuhslah. Na, kihsen siyuck pac ma inge kuh in ikacslah met kuht sruhmuhn pac. Suc suhmuhslah Sam uh? Kowos etuh Sam nuh kwewa kahlwem sihmlac? Muh, arlac wo. Ac Sam ekahsr sihmlac? Pahtlac na nga fahsr nuh met. Kowos etuh Sam ekahsr nohfohn na in Bible? Siofok lumngaul. Ekahsr sihmlac? Kuh, pahtlac, Sam soko ma kahlwem, se kahlwem ma sihmlac. Se kahlwem, inen mwet se ingacn kuht tiacna kahlwem. Kuh, se kahlwem mwet se suhmuhslah. Tuhsruhktuh in ma oasr yuruk uh pa Sam 150 nohfohn. 101 sihmlac, 49 se ma pa ingacn sie inmahsrlon. Kowos kuh in suk lohng kuh in ma pacna 49 sihmlac, inmahsrlon pa sihmlac ke Sam 101. Sramsramkihnyuck ke Wednesday, met liki se, Wednesday. Nga fahk na kuhtuh srihk ke puk Sam. Sam 150 inge ke sihmlac, orekeni na sie, kuht ahkuhtweyac ke puk ekahsr. Limekohsr na, kowos etuh kuht oasr ke puk ahkkahsr Sam inge. Ahkosr, ahkosr, oasr pac. Limekohsr, right? Wo. Kuht oasr ke puk se ahklimekohsr ke Sam. Na ngan fahk lah efuh kuh kuht oasr ke puk ahklimekohsr. Mweyen muhtwacwacack ke puk ekahsr nuh ke ekahsr. Pacl se ma luhlahlfongi. Pwacye sum, pacl 107 nuh ke 150. Puk se met el sihmlac 1 nuh ke 41, puk 2, 42 nuh ke 72, puk 3, 73 nuh ke 89, puk 4, 90 nuh ke 106, na kuht 107 nuh ke 150 pa se. Na kuht sruhmuhn nuh ke, kom akihlen ke kuht tuh ke puk se ahklimekohsr. Nga fahk na kuhtuh srihk mweyen Sam se inge tiac kahlwem. Nga oasr ke ngan kahsrwe kuht pac nuh ke, in dictionary kahlwem ke background uh, tuh mweyen tiac kahlwem we, kain pacl kuht riti, kuht suk background uh, in etuh pac liki author. Na use kahlwem se lasr in etuh met sikyak fal nuh ke ma elos sruhmuhn ke mweyen nga sruhmuhn fahk puk pac. Kuht compare ngan konwacack nuhnak luhn mwet inge. Na pa ingacn Sam uh tuhkuh oacna ahkkahlwemye kuh mwet inge suhmuhslah in kuh in lihksreni kaksakihn God, nuhnak lalos. Akihlen fototo luhn God nuh selos, relationship lalos nuh sin God. Nga sikyak nuh selos ke elos ahkkweye. Oasr luhn God, kuh luhn God, oasr pacl nuh kwewa. Na pa ingacn Sam se inge ke kahlwem inge, nga srihke ngan fahk na kuhtuh srihk nuh ke kalmac puk se ahklimekohsr inge. Ahkkahlwemye nuh ke kuhtuh ma muhtwacwacack lah puk se inge sramsram yohk nuh ke true story se. revival, renewal. Pa yohk yen puk sahflah se. Na ingena ke kuht oasr ke 119 inge, kom akihlen kac lah meac yohk ke puk se inge, 119. Meac sramsram ke yohk ke? Kuloh ma luhlahp, masap. Ke kom liye pac 119, meac kom akihlen pac ke Sam soko inge, nuh ke Sam sahyac? Lahlmwetmwet pwacye. Pa luhn loes se inge. Efuh, fuhs ekahsr ke? Meac se oruh loes an, fuhs ekahsr ke inge? 176. Compare ke Sam 119. Ikin? Apkuhran. Fohlohk nuh tok srihk. 117. Kuloh. Compare ke fuhs luo nuh tolu ma pa. Tuhsruhktuh nga fahk ohinge. Kom akihlen sihmlac na loes, pa loes se met. 176, el tuh ahkkweye pac mwet se ma se inge kihtaclihk nuh ke ip ekahsr. Kom fin akihlen sub-topic inge tuhkuh kais ekahsr fuhs. Alkosr. Alkosr fahsr nuh ke sun sahflah, tuh na oraclah ip ekahsr. Leum El fin pa ingacn lahlmwetmwet. 22. El oraclah ke ip 22 inge represent the pattern se inge el akihlen pac. Kuloh Leum El fin. Kom kuh in tuyak ahkuhtweyac. Psalmist se inge el oraclah nuh ke ip 22. Kais sie ip inge el represent el pattern se inge nuh ke atacn alphabet luhn Hebrew. Pa na nga finne fahk, nga tiac som nuh ke kahs Hebrew, A nuh ke 22, na kuht oasr ke, wacngihn nuh ke Sam 73 nuh ke 80 se inge na lasr ke ip nampa ekahsr? 10. 10 ke letter pa meac? J. Ac kuhtuh pa ingacn J se pa tuyak, sruhmuhn. Tuhsruhktuh mwet Christian, elos fahk muh J nuh ke Jesus. Tuh Hebrew, elos fahk kahs se inge J, fahk muh meac? Mihsenge ma na. Kahsruh. Hebrew ke J fahk muh, eltahl fahk A nuh ke Aleph, B pa Bet. Na nga tiac kuh in esam som nuh J el fahk muh Yod. Kalmacn Yod pa paho. Paho se inge tuhkuh ke ahkuhtweyac luhn text an, kuht ac fohlohk nuh ke. Pa na nga sifil kuh in fahk lah paho se ingacn, meac kalmac nuh ke, meac oraclah luhn psalmist se inge nuh ke mwe rit se inge. Kuht sroang nuh ke pa mwe rit uh, text uh, sifac el fahk muh, insewowo ke masap. Enenuh lasr engan, enenuh lasr wowo se. Pwacnwacng fwack mwe insewowo. Pa meac se inge? Masap pwacye. Puk English uh el fahk, masap fuhkah inge? Masap 10. Na komtacl inge, ma na, muki komtacl fahk. Masap 10. Kuh, nga ahkuhtweyac pahtlac, nga fahk met. English title se inge, topic inge fahk muh Delightful Precepts. Tiac fahk muh Delightful Commandments. Ten Commandments. Precepts. Kahs se inge precepts nuh ke fuhs se ma ahkuhtweyac kalmacn kahs Israel ke mwe rit lasr uh na. El pa tuhkuh ke fuhs 78. Kahs English an, nga fahk muh 78b. El fahk muh, fuhnuh nga fah nuhnkuh, nga fah arulacna nuhnkuh ke kahs in luti lom. Kom in English el fahk muh, for me, I will meditate on your precepts. Na pa nga fahk kahs luhk nuh ke masap, tuhkuh ohiyac. Masap pa el nwacklah kahs in luti nuh kwewa, kahs luhn God ma utuckuh nuh sesr. Tuhsruhktuh, oacna ke kuht nuh ke mwet Hebrew uh, eltahl fihliyac muh masap yohk na nuh ke kalmeyacn puk nahtuhlos Torah, eltahl fahk kalmacn teachings, law. Tuhsruhktuh ingena ke tuhkuh nuh sesr uh, fahk muh ma, insewowo ke masap. Kahs in luti nuh kwewa tuhkuh orani. Muhtwacwacack na ke kahs luhn Moses fahsrweni ke na oacna ke kowos fin wi Luke 16:16, in fact. Ke Moses fahsrweni ke kahs luhn mwet pahluh, fahsrweni ke gospel, sruhnguhl fahsruh, oacna kahs nuh kwewa in kahs in tuhkuh in kahs kuh. Na pa meaning se ma na wo pac in ahkkahlwemye pa siofok ke masap, masap nuh kwewa ma tuhkuh in kahs kuh ke ohiyacn moul lasr, in kuh in wo, nuhnak lasr in kuh in wo. Yohk na nuh sin God pa sramsramkihn srihpac se. Kuht in luo sramsramkihnyuck yohk srihke in kuh in ahkfahsrye. Kuht ac mwe rit se inge, Sam se inge, srihke sruhmuhn ma yohk. 76 nuh ke 76, ma se met sramsramkihn yohk na nuh ke etwacack, suk lahlmwetmwet. 77 fahsr nuh ke 6, el sramsramkihn yohk ke finsrak. Na pa nga sruhmuhn nuh ke, kihsen siyuck ma oasr, tahfwelah ma oasr uh, kihsen siyuck nuh sum ke kihsen siyuck nuh sin. Fahk kihsen pruhe se pa inge, ma sahp kowos liye, oacna ke sie na liye na liye, ma lohng nuh sel tuh kihsen pruhe se. El siyuck ke etwacack ke elan kuh in eis, in kuh in kahsruh, in kuh in luti ke kalmeyacn kahs, kalmeyacn masap, sramsram ke se. Ip se tok inge fahk muh, fuhs se tok inge 4. Ac ke kahlwem se inge oasr sel uh, el ahkkahlwemye pac ohiyac elos nuh kwewa suc ahkfuhlwactye God, elos ac arulacna engan ke yac. Sramsramkihnyuck etwacack inge ke lahlmwetmwet, ke oacna ke Solomon el fahk uh. Oasr kain in lahlmwetmwet kuh mwet uh kuht liye ma lahlmwetmwet. Lahlmwetmwet se inge ahkkahlwemyeyuck ke Solomon el fahk muh, muhtwacwacack lahlmwetmwet pa sang sin God. Kom fin riti oacna ke el siyuck sin God, ke el siyuck ke lahlmwetmwet nuh sel, meac el siyuck ke lahlmwetmwet se inge sang kahsruh ke el suhmuhslah tohkohsrahi. Elan kol mwet lal ke meac? Ke suwohs ac pwacye, ac akihlen pac ahkkahlwemye wo ma kuloh. Na pa inge lahlmwetmwet se ma el konwacack ahkkahlwemye muh finne oasr sel mwet ahkos God, mwet luhlahlfongi nuh kwewa, engan in kuh in liye kahlwem. Na nga muh oasr pac sesr mwet se ma suwohs, mwet inge arulacna engan ke mwet orekma lal suwohs, pwacye kuh suc? Pwacye. Na fuhs se tok inge ke el fahk muh, srihpen kahlwem se inge pa na sang luhlahlfongi na puhs nuh sel ke. Akihlen fuhs luo sahp, fuhs luo tok inge, 74, 75. Kihsen 75, 76. Leum God, nga etuh tuh nuhnuhnkuh lom ac suwohs, ac kom kaiyuc mweyen kom ac. Kahlwem se inge oasr sel, el etuh luhlahlfongi lal ke lah ma sikyak. Ac finne fohlohk nuh ke Sam se inge srihke nuh ke background se ma nga ahkkahlwemye ke kalmacn puk ahklimekohsr se. Motkweyuck muh Sam se inge sihmlac ke luhman pacl se ma fohlohk tari liki srolos ke post. Na ma sikyak ingena kowos kuh in kahlwem kac. El srihke lwen ngwet nuh sin Israel lah lahlmwetmwet el eis ke etwacack sin God inge sang luhlahlfongi se lal ke in kuh in etuh. Ma se met kuh in pa kowos fahk, ma se nuhnuhnkuh pwacye. Na ma se kuh in kaiyuck. Nuhnuhnkuh luhn God arulacna suwohs. In sang ahksuwohsye mwet Israel, kuh finne mwet nuh kwewa. Kaiyuck lal ac tiac oruh sruhnga. Sahp el fin sruhnga, kuh God el fin sruhnga elos kac, na kuh in ahkos elos na elos fin se. Na ip se tok el ahkkahlwemye kac, el muh, lwelah ma luhngse kawihl lom in ahkwoye. Kahlwem se lal ke inge, el etuh lah srihpac inge ma nuh kwewa inge sahflahiyuck tuh na ma God El oruh ke luhngse kawihl. Ma se inge pa kowos luti ke Sunday school se met Sacnri. Sacnri met Sacnri. Kowos esam ke Jeremiah el ahkkahlwemye luhpan Luhpan kweok lal ke nuhnak luhn sahyac. Na el liye acn Jerusalem na muhsahllah. Tuhsruhktuh ma se inge pa el ahkkahlwemye. Sramsramkihnyuck ke Sacnri met liki Sacnri. Joshua 3, fuhs 21, 22. Fin pa nga tiac tahfwelah nuh ke fahk se inge. Tuhsruhktuh ma se ma fahk inge pa, ma se ma fohlohkohn ma finsrak se lal inge pa ahkkahlwemye. Oacna ke Sam 50. Pa na luhngse kawihl se luhn God inge use finsrak se lal nuh ke elan kuh in muhta ke etuh lah ip se tok inge us kuht nuh ke, ip se tok inge sramsramkihn na yohk nuh ke finsrak se nuh ke pacl tok. Wacngihn tuhkuh nuh ke ip se tok inge, sramsramkihnyuck hope for the future. Tuhkuh kuhtuh srihk lah oasr ke fuhs se tok ingacn, 77, som nuh ke 77 fahsr nuh ke 80. 77 nuh ke 80. El fahk muh pahkomuhtuhk ac nga fah moul. Tuh nga insewowo ke ma sot lom. 78, el, kom fin riti, nga fahk, 77, Sam 71 petsac in kuh in liye. Oasr petsac se mihsenge kuh in kahlwem. Mwet lahlmwetmwet se, ac mwet lahlmwet lohsr. Yac sasuc se pa inge. Kalmeyac pa, el fahk ke 78 se inge. Mwet luo, lahlmwetmwet se ma etuh suwohs moulkihn kuh sramsramkihn lahlmwetmwet se ma Solomon el ahkkahlwemye. Na sie lahlmwetmwet oasr pac inmahsrlosr pac. Lahlmwetmwet se ma orekmakihn etuh lal sifacna. Na ke fuhs 78, lahlmwetmwet pwacye se ma moulkihn suwohs kahs luhn God. Na sie mwet se ma moulkihn lahlmwetmwet se ma, ma se sifacna na fahk muh mwet meac? Mwet fuhlwact. El pruhe siyuck. Finsrak se inge pa nuh sin mwet lahlmwetmwet se inge oasr, pacl nuh kwewa oasr mwet lahlmwetmwet se sahyac inge, ac ahkkolukye lahlmwetmwet se. Na pa inge el ahkkahlwemye kuhtangyucklac luhn mwet fuhlwact se inge, sang kuhtanglah. Na pa inge el muhta ke luhlahlfongi lal ke etuh lah God El sang nuh sel, pa el sang fahk na lah el siyuck. El luhlahlfongi ke, pa el muh, pa ma ke fuhs 77 se inge, el muh ma, pahkomuhtuhk, pahkomuhtuhk se. Ac nuh sin mwet se sahyac inge, tiac oasr ke mwe rit se inge, mwe ke Sam se inge fahk, oasr pac yohrohsr pac. Oasr mwet, arulacna orekmakihn lahlmwetmwet. Pahngon mwet arulacna etuh ke, tuhsruhktuh ma se ma fahkwack lah lahlmwetmwet an pa meac? Ma se, pacl se fahk lal Solomon nuh ke kol ah, fin meac, fin tiac suwohs pa inge. Pa inge strategy se luhn mwet lahlmwetmwet se ma pa inge, ma fahk ke 78 inge. Ma el orekmakihn. Kikiacp pa el orekmakihn. Kikiacp wi lahlmwetmwet, tiac lahlmwetmwet se pa. Mweyen kikiacp ke sruhmuhnyuck pac ke Wednesday ah, el pahlah akihlen ahkkahlwemye. Na ma kalmen kikiacp se fahk ke Wednesday, el oasr ke Sohkahs 30, fuhs 6. Ma kalmen kikiacp se fahk inge. El fahk muh nga, finsrak ngan tiac kikiacp, kahsrwe tiac kikiacp, met liki nga misac. Na pa inge fahk se lal inge kalmeyac pa, mwet nuh kwewa ma nwacsnwacs lah yohk liki ma God El fahk, pa inge kikiacp. Na finne tiac ahkkahlwemyeyuck nuh ke kahs, kom inge, lais lah se inge pa kuhnahoslah mwet uh. Kikiacp mweyen kom lais. Kahs ma tiac pwacye uh fwacklac. Na pa inge ahkkahlwemyeyuck lah finsrak se inge pa ituckyang ac sahflah ke kuhtuh pacl tok ke pacl nuh kwewa ma ahkkweyuck kuhtuh na, ma el ngihsre God in kuh in lwelah nuh sin kain mwet se inge nuh ke. El fahk muh lwelah mwet fihlacng uh in ma, in mwekihn. Mwet se ma suwohs, lahlmwetmwet kuh oasr kahlwem se inge nuh sihk. El fahk kuht insewowo, insewowo ke masap. El nuhnkuh yohk ke kahs in luti luhn God. Wacngihn elyah se inge. Sramsram na wowo se oasr pac ke, wacngihn pacl inge ngan sruhmuhn nuh ke petsac se ma oasr ke mwet se inge oruh suwohs sruhmuhn, uslah mission lal nuh ke kuh in sruhmuhn ke kahs in sapta 9 sruhi. Yac 30 tohkoh, ikacklah kahlwem se inge nuh sin mwet ma orekmakihn masap se. Na pa nga fal nuh ke pac ma sramsramkihnyuck pac nuh ke ma lutlut lasr ke sifac se nuh ke wolacna luhn God. Akwuck ke masap ma ahkkahlwemye kuh kol kuht ke ma moul suwohs. Ac masap ma ma laeslah ma mwet sifacna oraclah in kuh in sang kuhnaoslah mwet. Na kuht akihlen ke sramsram se ke, se tikin ke sifac se wolacna luhn God. Mweyen moli kuht ke mwet liki masap ma kuht etuh muh ac sang ahkkweye lah kuhnaoslah mwet. Kuht etuh muh pa sikyak nuh ke history se ma kom ke pacl koluk. 79, kuht som nuh ke ahksahfyelah. 79, oacpacna nuh ke 74, sramsramkihn. Tuh ke ma inge kwewa ac kahlwem, in ngihsre sin God ke lwelah ma God El kuh in sang ma inge nuh sin mwet luhlahlfongi nuh kwewa, el oacpacna fuhs se 74 inge. Tuhsruhktuh el fahk ke muh, mwet se ma ahkfuhlwactye God uh, ma elos ac nuh se. Ma fahk ke ingacn. Elos ac tuhkuh nuh yohrohl. Pa nga eis pac ke mwe luti se inge nuh ke mwet wowo se, mwet luhlahlfongi se, el muhta ke kahs luhn God. Na pa mwet uh, kuhsah se inge in tuhkuh nuh yurin mwet psalmist se inge, el prophetic pac nuh ke petsac se ma Christ el muh tuhkuh, Jisus el muh tuhkuh, mwet uh akihlen na pwacye pa inge. Kalmeyacn kahs nuh ke moul, mwet uh fah liye ke mwet se ma moulkihn kahs, kuh nuh ke mwet se ma suwohs inge. Na pa 60 se inge, el fahk muh, lwelah nga in ahkos ma, ahkos na pwacye masap lom. Yohk srihpen kahs se inge. Ahkos na pwacye. Suc kowos etuh ahkos na pwacye kahs luhn God suwohs? Oasr Jisus Kraist. Na pa inge Psalm se inge ahkkahlwemye uh, el sifacna nuh ke el finsrak muh elan kuh in moulkihn kahs. Right? In fohlohk, pa inge srihpac yohk se inge kahs luhn God. Kuht tiac lutlutkihn ke srihpac, wacngihn srihpac, oacna ke kowos lohng ke ip se met ke 76 ingacn. Srihpac yohk se inge pa ma ke srihpen luhngse kawihl luhn God. Finsrak yohk se inge ke pacl tok uh pa mwet nuh kwewa in forlah. Tuh mwet se ma ituckyang nuh sin mwet ma oruh ohiyac kikiacp inge, el wo pac, efuh, el ikacslah luhn mwet inge in conviction, akihlen ma pwacye. Sahflahiyacn ma nuh kwewa, mwet nuh kwewa akihlen lah piac pwacye ma nuh kwewa ke. Fin kom tiac akihlen ke pacl se inge ke Jisus Kraist el ahkkahlwemye tari, in conviction mwet nuh kwewa in tuh. Tuhsruhktuh mwet se sifacna sulaclah, pa inge ma tuhkuh liki kuht ke kalmeyacn lutlut se lasr mihsenge. Insewowo kahs luhn God ke kahlwem ma utuckuh nuh sum, kom in kuh in liye ma pwacye. Fahsr ke moul suwohs, kom ac nuhnak moul, pa inge finsrak se luhn God. Kahsrwe kuht se moul, moul nuh sin. Oacna fahk uh, pa inge ma sruok, sislah luhk fin loeslac, tu inse, sang nuh sel pastor ma ke pacl se inge, nga fohlohklac nuh ke ip luhn text se inge in kuh in liye lah oasr mwet kuh in kahsrwe kuht nuh ke ip se ma nga share nuh ke text se inge. Ingena sang pacl nuh sel pastor. Kuloh ke pacl lasr uh, nga nuhnak tamuhlwel yohk Sunday school uh, nga kena ke Sunday school uh, ke fahk se inge, el fahk lah el ahkkweye kuht lah, kihsen pruhe soko pa, wacngihn siyuck lah meac se. Pa kihsen pruhe soko luhn mwet se inge, suhmuhslah Sam soko inge in kuh in siyuck sin God ke ma el puhlakihn ke mwe, ma nuh kwewa. Pruhe kowos liye, tawe ke an fahk muh, pruhe lal inge, el etuh lah suc orwaclah. Ngwetlah nuh ke Genesis 2 fuhs 7, ke orekma pacl uh suc orwaclah mwet uh. Pa ingacn kahs ke muhtwacwacack in ikacslah luhn mwet. Ahkluo el siyuck ke lahlmwetmwet in kuh in sang nuh sel, in kuh in sang nuh sel elos suc ma tiac etuh pac ke God se ma el luhlahlfongi. Ma sahflah sacn pa el ahksahfyelah ke luhlahlfongi lal. Elan kuh in orekmakihn sang kahsruh mwet ma muhta ke luhngse lal, kuh tiacna luhlahlfongi ke God. El ip srihsrihk ke ip tolu. Oruh arulacna kahlwem nuh suwos in kuh in etuh lah pa ingacn kihsen pruhe se lal inge. Mwe insewowo nuh sesr ke orekmakihn pruhe lal se pa inge, luhmwaclah. Sie in ahkkweye fahk muh precept se inge, ma alkosr pa el sramsramkihn in kuh in oasr yuruwos ke pacl nuh kwewa Sam 19 sramsramkihnyuck. Ma se met ah, el sramsramkihn masap. Ma se ahkluo an, el sramsramkihn kahs luhn God. Ma se ahktolu an, el sramsramkihn nuhnuhnkuh luhn God. Ma se ahkahkosr an, el sramsramkihn luhngse luhn God. Ma se ahkluo an, el sramsramkihn mercy. Ma alkosr pa el sramsramkihn, sahflah pa precept se ma kuht sramsramkihn se. Kahs alkosr inge, orwacni nuh kwewa ma kuht sramsramkihn ke Sam soko. Pa kalmacn sramsram lal uh, el ngwetlah liye pa orekmakihn alphabetical manner luhn ip inge in kais sie kahs ma el use sin God. Arulacna, na finsrak kowos in kuh in sifilpac luti Sam na wowo soko. Eis pacl lasr kuht in kuh in lotwelah Sam 19. Arulacna kaksakihn luti luhn mwet kol lasr uh in kuh in tahfwelah fal nuh ke Sam inge. Finne kanon Sam soko pa ma, suc kuh in esam lah Sam ekahsr lal Esau? Sam ekahsr. Suc kuh in esam? Sam 10, right? Suc kuh in esam lah Sam ekahsr lal Moses? On soko ma el somlah. Suc kuh in esam? Pa lutlut ke yac ekahsr somlah. Suc kuh in esam? Sam soko pacna. Sam ekahsr lal David. Suc kuh in esam? 72, 73 plus 2. Oraclah 75. Pa ingacn Sam ekahsr lal Nathan. Sam ekahsr lal Asaph. Sam 10, kowos ma tuh. Ma kowos luti, oruh Sam 10. So, 10 pa inge, kowos in kuh in, nga fahk kuh in, mwe kowos etuh Sam inge kuht ac sramsramkihn ke pacl fahsr, kowos etuh sruokyac lah suc sram. Sam soko pa ma sita, Sam pa ma sie, wacngihn mwet etuh. Sam soko mihsenge ma kuht sramsramkihn, kuht tiac ma lihsrah, ma yac. Sometimes kuht tiac ma, scholar ma David. Ma inge kuht, ma scholar inge ahkkahlwemye. Oruh pa inge wo ke kowos etuh in ma pacl fahsr kowos, elos uh liki tuh kowos etuh. Arulacna wo el pa sie Bible, kuht ac kuh in ahkkahlwemye ke puk nahtuhsr. Kahs se ma nga muh kuht ac ahkkahlwemye ke ma alkosr pa kahs luhn God, words. Pa kuht sramsramkihn mihsenge. Pa mwet se inge sramsramkihn kahs luhn God. Tiac kuh in nuh ke, tiac kuh in nuh ke, pa moul. El sramsramkihn word luhn God. Kuloh ma luhlahp, tari lah, ni kahs ma kuht ahkkahlwemye na ke, mwet Sunday school lasr, kowos suc, kowos in kuh in luti Sam soko 19. Arulacna mwe insewowo nuh sesr. Kal minit luo na luhlahp. Oasr mwet kuh in kahsrwe kuht ke nuhnak lowos nuh ke tax. David ngwetlah. Fahk na nuhnak lom nuh ke na meac kom luhngse sang kahsruh nuh ke tax lasr an. Mweyen tax se na riti na ingena, na sifilpac, na kom in etuh. Kom in etuh lah pa na. El fahk muh, Kom oreyac ac karihngihnyuck, ac sie etwacack nuh sihk tuh nga fah luti masap lom. Nga nuh karihngihn ma na, fuhkah nuhnak lom an? Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp. Oasr pac. Fuhkah, Becky. Kuloh ma luhlahp. Kowos lohng ma Becky el fahk ah. Nga insese nuh ke nuh kwewa. God El oraclah omweyuclac ac kom karihngihn. Luhngse yohk luhn God El tiac oraclah facluh fuhlwelah. Oacna ke ahkkahlwemye ma pihsrpacn luhngse. Tuh ma se nga ke share nuh suwos ke sahflah ke ip se ingacn. Oacna ahkkahlwemye, kuht pahng stanza se ma kuht muhta ke, 73 nuh ke 60 inge, ke kalmeyacn kahs, ma J se nuh kahs Hebrew el fahk muh yod se inge ke paho se. Nga compare nuh ke fuhkah paho moul uh, kahlwem lah kuht moul lac kuh karihngihn ke moul uh. Tuh text se inge ke muhtwacwacack se kom orwaclah, ip se inge arlac kahlwem ke paho se inge yohk srihpac, nga compare nuh ke Bible version mahtuh se inge, tuh fahk, nga riti muhtwacwacack ke pahng, poum orwaclah ac kahsrweyuc. Kahsrweyuc, kahsrweyuc. Na pa nga liye ma make sense nuh ke kalmac se inge nuh ke Hebrew kalmeyacn J. Tuh pa inge lusen fahk uh, kuht som tari tol moul, pa nuh ke pacl moul uh, tuh nuh ke pa lasr uh. Pa nga ahksahfye, kuloh ma luhlahp ke muhtwacn lowos, kuloh ma luhlahp ke top lowos nuh kwewa in ahkkweye sifacna nuh ke lutlut luhk pac nuh ke Sunday school. In ahksahfye nga use in pruhe luhn Leum, na use mwet kuh in tuhkuh ahksahfye nuh ke on soko. In kuh in pruhe, kuht pruhe luhn Leum, pruhe, Pahpah lasr inkuhsrao. Kuht muhtwacwacack ahksahfyelah, srihpac mihsenge, srihpac lwen lalos, lwen lasr pa inge mihsenge kihtin yaklah soko na in sang kaliyac sahflah lasr muhkwena. In kuh soko se met upac na sahflah. Kuh ma se met. Fin pwacye pacl fal in pacl an muhtahl lasr, nga luhngse share pacl se inge, kuloh kaksakihn God ke moul lasr. Ke ma wo lal nuh sesr, ac puhlakihn wo, insewowo, ke wik se fahfahsrweni ke se. Oruh kuht share pacl se inge kuloh kaksakihn God. Kuht ke ikacslah alu in lasr ke pacl se inge, nga siyuck kuht nuh kwewa in tuhkweni kom itkacsr ke puk luhn Tawi an, sifac se ingacn fahk muh ke luhng luhn God. Atacn pruhe pa inge, kais sie nuh kwewa ke ahkmihsye sesr. Wolacna lasr, kuht sifilpac nuh sum ke pacl se inge. Ke luhngkuhlwacng lom nuh sesr, kom wi kuht karihngihn kuht ke lwen se, wik se, fahsr kewos inge. Kuht puhlakihn mihslac lom, ac fin wacngihn ahkkweye, wolacna fuhlwact lasr. Kom tuhkuh kuht ac lutu se, kuht liye sie lwen sasuc. Kuht sifilpac fahk kuloh nuh sum ke ma inge. Srui ma luhlahp, kuht wi yak sie lwen sasuc se nuh sesr. Kuht tuhkweni ke lohm alu lom, sifil sesr kahs lom. Kuht lohng tari kahs lom, se tuhkuh ke alu inge. Sifil Sunday school, ohinge kuht ahkolah sesr lasr ke alu lasr. Kuht ngihsre sum kuht, wi kuht, karihngihn kuht. Se Nguhn Muhtahl lom nuh facsr. Kahs lom in fahkwelihk ke luhngse lom, ac ke luhngse lasr, ke etuh lasr sifacna, ke luhngse lasr sifacna. Lwelah insiyaclos suc oasr lohm ke pacl se inge, suc tuhkuh ahkkweye lohng kahs lom kuh sulu. Sam 119, fuhs 73 nuh ke 6. Kowos fin ikacslah, kuht tuhkweni riti. Kuloh ma luhlahp, kuht fahluhk kaman wi nuh ke kunohkohn. Sifac se nuh ke Monday an, el fahk muh, ahkolah nuh ke orekma wo nuh kwewa. Ahkolah nuh ke orekma wo nuh kwewa. Puk kahsruh an oasr in 2 Timothy 3, fuhs 10 nuh ke 17. Kahs in luti sahflah lal Paul nuh sel Timothy pa inge. El ahkkweyacl tuh elan tu na kuh ke ma wo nuh kwewa el lotwelah ac luhlahlfongi kac, ke srihpen ma koluk uh ac fah yohkwelihk. Pwacyena lah ma koluk uh yohkwelihk, kuh ma koluk uh yohkwelihk mihsenge, pwacnwacng lwelah kuht in eis mwe rit se inge in ahkkweye kuht, tuh kuht in ahkolah pacl nuh kwewa in oruh ma wo, tuh in ahkinsewowoye Leum God. Sifac se nuh ke Tuesday ah, Lain mwe sruhf. Lain mwe sruhf. Mwe rit kahsruh ah oasr ke Matthew 4, fuhs 1 nuh ke 11. Tukun John el pacptaiselah Jisus, Nguhn kuh lal Jisus nuh yen mwesis, ac lalo luhmahmlol ac fongahmlol. Ke pacl se inge, Setuhn el tuhkuh ac srihfacl Jisus ke ohiyac tolu inge. Elan ekuhllah yot nuh ke pruhe, elan puhtatlac alu nuh sel, elan ahtuhlac ke acn fuhlwact ke tempuhl. Jisus el sang kahs luhn God. Jisus el sang kahs luhn God ke ma suhmuhslah kuhtang mwe sruhf inge kwewa. Mwe rit se inge sifil tuhkuh nuh sesr mihsenge in kahsrwe kuht in tu nuh kuh ac muhta nuh ke kahs luhn God. Sifac se ke Wednesday ah fahk muh, kuht tiacna eis Kahs nuh kwewa luhn God ahkkweye, ahkkweye pac. Mwe rit lasr in Exodus 30 verse 1 to 9. Kahs luhn mwet pahluh Haggai inge. El ahkkahlwemye lah mwet inmahsrlosr mihsenge oasr yurin God. Misac ac moulyak luhn Kraist ahkkweye ma nuh kwewa, ac wi kuht nuh kwewa suc ahkos. Sifac se ke Thursday an fahk muh, Lwelah kahs luhn Kraist in sesseslah kowos. Lwelah kahs luhn Kraist in sesseslah kowos. Oasr in Colossians sapta 3, fuhs 12 nuh ke 17 ah. Ke srihpen luti sta, kuh mwet luti sta, fin acn in church Colossae pacna, Paul el sihmihslac nuh sel inge, in ahkkweyelos kuh in sang mwe luti pwacye nuh selos. Mwe luti pwacye luhn Kraist in lain luti sta. El ahkkahlwemye lah Jisus muhkwena pa sang inkacnek na pwacye nuh sin mwet uh. Leum God El luhngse kuht, El sulekuhtlac tuh kuht in mwet Lal. Ke ma inge kuht enenuh in moulkihn pahkotwen, kuhlwacng, inse puhsisacl, mongfihsrwacsr ac muhtweng. Fin oasr luhngse in kuht, kuh yohk luhngse in kuht, kuht ac moulkihn ma inge. Kuht in arulacna lahlmwetmwet in luti ac sensenkihn sie sin sie. Ma nuh kwewa kuht oruh in kahs orekma, kuht in oruh ke inen Leum Jisus. Ac kuht in sang kuloh nuh sin God Pahpah in pacl nuh kwewa. Sifac se ke Friday an fahk muh, Mwet Moulkihn Kahs. Oasr in James 1 fuhs 19 nuh ke 27. James el ahkkahlwemye yohk srihpac luhn kahs nuh ke moul luhn sie mwet. Kahs luhn God el suwohs ac enenuh kuht in arulacna lohacng nuh kac mweyen ahksuwohsye moul lasr ah fototoye kuht nuh yurin God. James el oacyacpac fahk lah kahs luhn God uh nuh sihk ma enenuh fahkwowo in kapkapwack. Na pwacnwacng kuht enenuh in oruh insiyacsr in nwacsnwacs, kahs luhn God in kuh in akwuck. Kuht enenuh in lohng kahs luhn God ac moulkihn mweyen kuht fin tiac na kuht ac oacna sie mwet ma ngwetacng nuh ke sifacna, nuh ke el som, el muhlkuhnlah ma el liye. Enenuh kuht in lohng nuh ke kahs luhn God ac srihke in moulkihn fal nuh ke masap ac ma luhngse. Mwe rit se nuh ke Saturday an oasr in Sam 119, fuhs 27 nuh ke 32 an. Sifac se fahk muh, Leum God, luti masap lom. Kihsen kaksak luhn mwet suhmuhslah Sam soko inge nuh sin God pa inge. Ke wo ac luhngse luhn God nuh sel, el puhlakihn tukun el sang kaiyuck nuh sel, el fahsr sahyacn masap lal. Tukun el sifil fohlohk ac ahkos masap luhn God, God el ahkinsewowoyacl ac luti kahs lal. Elos suc suwohs siyuck ke kain kaiyuck inge, elos kosrani ke moul in mislac luhn sie moul suwohs. Kuht in tiac pihlesruh kai luhn Leum God nuh sesr, ac lohacng nuh kac, ac eis mwe insewowo, ac eis mwe sensenkackihn kuht. Leum God El kai elos suc El luhngse, oacna sie pahpah kai tuhlihk suc el insewowo kac. Pacl se inge nga ngihsre kuht ukwe met kahs lowos uh. kuloh nuh sin mwet topuk ke lowos an. Pacl se inge, pacl in ahkuhtweyac. Met liki nga oruh ahkolah fototo luhk ke orek se lasr we kain. Na pacl nuh kwewa, ngan sifilpac srwaclah pacl se inge, ngan sifil kaksakihn God ke moul luhk, moul lasr kwewa. Ngan akihlen pastor lasr uh, pastor, prestuhn, deacon, deaconess, etawi, tuh alu, mwet mahtuh, tuhlihk fuhsr, ac nga akihlen pac tuhlihk srihk nahtuhsr ma sruhsr we kain. Ma kowos nuh kwewa. Ac nga oraclah special pwacye nuh suwos suc muhnahs in mahngo, tuh sulaclah in wi pac ke alu lasr we kuh. Tuh kahsruh komtacl we kuh, wi kuh. Sifac se lasr nuh we kuh inge fahk muh, finsrak ke kahs luhn God. Finsrak ke kahs luhn God. Puk an oasr in Sam 119, fuhs 13 nuh ke 16. Ahkolah ke mwe se inge tiac loes, ke srihpen kowos etuh lah mwe se inge pa puhla ke Sunday school ah. Ahkolah sel Leman Joseph, ahkuhtweyac lal an puhsra nuh kwewa kalmacn mwe rit ke, kalmacn mwe rit se inge oruh ahkolah luhk uh tiac yohk, tuh lwelah ngan share pac ma srihk ahkolah ke mwe rit se inge in sang ahkyohkye. Sam soko inge, mwet se suhmuhslah Sam soko inge el sramsram ke sruhmuhn ma wolacna ke kahs luhn God in puhlakihn. Tukun el forlah, sulaclah el forlah eis kahs luhn God ac moulkihn. El sruhmuhn ma wolacna God el sang nuh sel, el puhlakihn lah yohkwelihk luhlahlfongi lal sin God. Ke srihpen ke el sulaclah el moulkihn kahs luhn God, God el sang etwacack yohk pac nuh sel in ahkkweye. El etuh in tuhkuh ke pacl mwe sruhf uh, pacl se mwe kahs luhn mwet tohkoh uh, tuhkuh sang kahs in ahkmuhnahsye. Ke srihpen kahs luhn God, el sulaclah in tuhkuh ac ahkos masap luhn God. Pa inge ma yohk se ma tuhkuh ke mwe rit se inge. Pwacye lah kahs luhn God uh arlac muhtahl, suwohs, pwacye. Wacngihn pacl se kahs luhn God, kuht fokihn wacngihn kahs luhn God uh tahfonglac. Oruh lwelah nga kom mwet luhlahlfongi wiyuck in tu na kuh ke luhlahlfongi luhk kom ke kahs luhn God, kuhlwacnsap kom ke work luhn God. Oasr sramsram fototo soko nga luhngse share. Sramsram nuh soko nga srihke in fototoyelah in share sang ahkyohkye ke mwe rit se inge. Ke srihpen ke nga liye, nga lohng, nga arlac fal nuh ke sifac se inge, kahs luhn God. Sramsram soko inge ma ke fit 5, insewowo lasr ke fit 5. Kul se ingacn kuht in liye el fohsack ke, el siyuck sin lipufacn sacn lah, efuh kuh mwet inge masrinsral? Kuh mongo ah puhs sesseslah fin tiac puhs kuh inge, elos masrinsral, srila apkuhran in srila. Top luhn lipufacn sac nuh sel pa, atac sefanna elos kuh in eis kalmacn tiac puhs kuh inge, pa elos in eis orekmakihn fork fit 5 se ingacn, eis kalmacn tiac puhs kuh ingacn ke elos sifacna. Nga kom fin nuhnkuh lah fit 5 se inge lal elos nuh sin kom, eis pac muhtwacta fork se inge tausin. Afsek ma tiacna sang luhn wacngihn. Pa selos koflah in eis kalmac Sabbath School. Puk se ingacn pahkomuhtahlos, el suhpwacrkihlyaclos, el sap lihpufacn se usacllah. Lihpufacn se usacllah som nuh inkuhsrao. El tuh sun acn we, forfor we. Sifilpac liyacack sie rum. El utyak nuh ke rum se inge, el sifilpac liye mwet pucspucs in rum se inge. El sifilpac liye tepuh soko ah. Tepuh soko ah tiac eklac nuh ke tepuh soko ah liye ke rum se inge. Na ma se el akihlen sin mwet ingacn ah pa insewowo, engan, elos kena ma srihsrihk lalos. El siyuck sin lihpufacn se, meac se tuh eklac ke rum se ingacn nuh ke rum se, rum se tari nuh ke rum se? Lihpufacn se topuk, kom fin liye sie mwet sisken tepuh soko ingacn, el srack fohs fin tiac ma srihsrihk, lafseni kalmacn moul, eis kalmacn moul, ac kuhtwena sin mwet liye rum se ingacn. Siyuck sin mwet wiyacl ingacn, elos oruh oacpacna. Tuhpan elos kihp, elos engan, oasr luhngse, oasr insewowo in rum se. Lihpufacn se fahk nuh sel, rum se kom liye met ah, rum se ingacn, oasr luhngse, elos moulkihn kahs luhn God, oasr kahs luhn God yohrohlos. Oasr insewowo, elos kihp, luhngse sie sin sie, akacsruhi sie sin sie, akacsruhi sie sin sie. Rum se met ah, wacngihn luhngse, wacngihn kahs luhn God yohrohlos, srihklac kahs luhn God yohrohlos. Elos nuhnakin kuht kahsruh mwet wiyaclos, share luhngse nuh sin mwet wiyaclos, kahsruh mwet wiyacl se na fin enenuh kahsruh. Lihpufacn se fahk nuh sel, rum se ingacn tiac eklac nuh ke facluh se tuhkuh we, tuhkuh we. Facluh se ingacn el srihkeni kahs luhn God yohrohlos. Pa srihkeni luhngse, yohkwelihk fohs uh. Fohs inmahsrlon sucu sucu, fohs inmahsrlon tamuhlwel tamuhlwel, tahmtahel tahmtahel. Fohs uh oasr yen nuh kwewa. Ma ke srihkeni kahs luhn God, orekmakihn kahs luhn God. Nga share story soko inge ke srihpac. Nga fin relate tepuh soko inge nuh ke, tepuh soko uh ke story soko inge nuh ke Bible. Kuht mwet luhlahlfongi uh fin orekmakihn ke kuht us Bible se inge. Kuht riti kahs ke Bible se inge, kahs luhn God ke Bible se inge, kahs luhn God oasr suwohs pwacye. Kuht mwet luhlahlfongi, lwelah kuht in share ma kuht eis ke Bible se inge, share nuh selos kwewa se enenuh kahsruh. Kuht tiac orekmakihn mwe kofahnkihn, kuht tiac orekmakihn mwe insefuhlwactkihn. Nga sramsram inge sang ahkkweye kom mwet luhlahlfongi wiyuck. Kuht in sifil nuhnkuh, kuht in ahkkweye kuht ke moul in kuhlwacnsap luhk, moul in srihke luhk kom ke moul in luhlahlfongi luhk kom nuh sin God. Pwacye kahs luhn God uh, kuhlwacnsap suwohs. Mihsenge kuht mwet wi ahkfuhlwactye lwen lalos, pa ingacn lwen se motko elos, tahkihn mukweyuck liki acn selos, lilyak liki acn selos. Elos in muhtwacwacack puhla fosrngah, kweok, tuh mihsrihsr, masrinsracl ke fong inge. Ke srihpen kahs luhn God oasr yohrohlos tari. Elos tiac tui in ngwet nuh sin God. Luhlahlfongi lalos sin God uh tiac tui. Na God El etuh insiyaclos, kuht tiac sramsram mwet Kosrae, mwet Kosrae nohfohn nuh ke pacl selos pwacye kweok. God El kahsrwelos, lohng pihsren pruhe lalos, ahkkweyelos, ahksuwohsyelos ke pacl se. El ahsrohn in muhtahlos. ke mwe kweok kowos puhlakihn. Pa inge ahkoo fototo luhk ke lwen se inge. Nga luhngse kuh sin God ke oasr pacl se luhk nuh ke meac kuh sifil fahk kahs luhk, in sifil srihke kuhlwacnsap luhk nuh sin God. Met liki nga sang pacl nuh sin Pastor President, nga sifacna share lutlut ah nuh met uh in tahfwelah ahksahfyelah ahkkweye ke lwen se inge. Kuloh ma luhlahp. So, nga muhnahs. On nuh ke ma lasr. kuht eis ac arulacna kahsrwe kuht kom, mweyen el pa guide kuht ke moul lasr. Fin lam nuh ke liyeyuck, yen nuh kwewa nga forfor nuh we, kahs luhn God ma fin us, fin on yuruk, in pa koliyuck ke fuhfahsryucsr luhk. Lam nuh ke inkacnek luhk, lah nga fuhfahsryucsr ma inkacnek lasr uh, kahs luhn God fin wi kuht, el ac kol kuht nuh ke inkacnek lasr ac use woiyac nuh sesr, mihslac lasr nuh sesr kuht in puhla. Oacyacpac ke sie fuhs in Bible ahkkahlwemye ke sie mwe rit ma el ahkkahlwemye lah etuh mwe nuh sin sie mwet el fin eis facluh nohfohn in ma lal, a tuhlac moul lal. Ma inge wacngihn srihpac. Fin wacngihn kahs luhn God yohrohsr, ma mukwikwi lasr nuh kwewa ke facluh se inge, kuht ac kuh in motko nuh ke fahk se inge. Ac wacngihn srihpac. Mark sapta 16, fuhs, Mark 8 fuhs 36. Pwacnwacng ke Kosrae fahk tuhkuh nuh yohrohsr fahk muh finsrak ke kahs luhn God. Lwelah tuh nuhnak lasr, luhlahlfongi lasr in oan yurin God, eis kahs luhn God in pa kol kuht ke fuhfahsryucsr lasr, finne moul lasr ke facluh se inge, na kuht ac fah eis mwe insewowo, finsrak lasr ke ma kuht mokle ke facluh se inge, ac tuh fah utuckuh nuh sesr oacna ke ma kuht finsrak. Nga arlac ma luhlahp, nga nuh ke nga fahk uh, kahs fototo, nga luhlahlfongi lah mwe nuhnak inge ahkuhtweyac ke arlac kahlwem nuh sesr. Kuloh ma luhlahp ke pacl. Kuloh Pastor. Alu luhn mwet kol alu in kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa, kuloh ke kuhlwacng lal in wi kuht, karihngihn kuht moul lasr, ahkkweye kuht nuh ke pacl se inge. Tuhkweni, ao luo somlah nuh ke pacl se inge, sie sin sie wowo ke kahs lal, suc pa sifac lasr kahs. Akihlen kuht srihpo, pastor, deacons, deaconesses, mwet kol nuh kwewa ke kais sie, tuhlihk srihsrihk, mwet fuhsr, mwet mahtuh, mukul muhtwacn, mwet nuh kwewa. Kom kahsruhsr ke ah, sritacl ke ah, etuh lah ip se luo ke monum ma ngalngal. Kom kampare in tuhkuh wi lohng kahs luhn God, wi pac lohng moul wolacna, ahkolah luhn mwet utwe ke lwen se. Kuht ahkfahsrye. Kuloh ke on wolacna, kuloh ke mwe fahkwack wowo nuh we, ao luo somlah, se liki lohsang. Mwe luti wowo ke Sabbath School, kuh ahkuhtweyac ahkolah wowo luhn mukul fuhsr se inge, ke mwe nuhnak na ohiyac kuh. Kuloh Pastor ke kom sahfahsrye lah wo pac nuh sesr nuh kwewa, tuhkuh mwet luhn church. Pwacnwacng tiac yohk ma se, ma un akihlen lah ke srihpen God pa orekuhtlac uh, kahs lal ma nuh sesr mwet uh, tiac ma nuh sin kosro ma srihk ngaw ma, ma nuh sin mwet uh, in liyacacng, in oruh moul wowo, liyacacng facluh se inge. Stewarding. Pwacnwacng, el etuh liki uh kom, ma nga kom enenuh in oruh ke moul se inge. Pa kahlwem ke mwe rit lasr. Riti kahs luhn God, eis kahs luhn, wik se fahsruh, lohng. Kom fin tiac kuh in rit, pacl se kahlwem lasr mwet se luo ma koflah rit. Eltahl lohng muhkwena, kosrwacng mwet pahluh, mwet sulaclah luhn God in tahfwelah kahs. Lohng, ahkos, ac moulkihn orekma. Mihsenge arlac fihsracsr nuh sesr, mwe ma sihmlac uh, folding, Pentateuch uh, Torah. Masap lal Moses, puk limekohsr in met ah pa pwengpweng selos in pacl se ma. Mihsenge Bible nohfohn se nuhtin kom, kahs luhn God. Kuh nuh sesr, enenuh kuht in orekmakihn kahs luhn God, mwet uh, mweyen pa inge manual se nuh sesr ke pacl se inge, in karihngihn, in ase moul wowo nuh sesr, akihlen wolacna lal. Oacna ke moul lasr stosah soko. Ac kom riti lah nohfohn na manual se kac, fah kom kahsrihk, kuh kom eis na yuc uh, tukun lah ma se inge, ma se kom tanyac in orwaclah ma se. Kahlwem ke nohfohn na pa stosah soko ingacn. Kahs, pa ingacn manual se nuh ke moul wowo luhn mwet uh fin sahyac. Ma God El, in oruh ma God El luhngse, Bible nahtuhsr. Na kuht tuhkuh sifilpac ahkacsmakihnye kuht, finne paragraph soko, fuhs luo tolu ke kahs se Leum, na sik sifacna. Mwet kol, kuht liki inse pacl lasr uh, suhnuhn sapta se luo, ma som muhta ingacn kuht in kofah. Us wi kom in kofah, tuh riti, orekmakihn ke moul. Ma nuh ke mwet kol ahkkahlwemye, wo nuh sin mwet Kosrae, finne upac pacl se, kahs som nuh yohrohl. Elos kuh in moulkihn, elos kuh in pruhe siyuck sin God, puhlakihn wolacna lal finne upac, ac kuh elos me karihngihn elos liki ma upac, yohk liki ma elos puhla. Finne in kahsruh na moul lalos. Mweyen nga kuloh ke mwe lutlut wowo, kahs luhn God oasr yohrohsr. Fongeni ingena, kom fin yac kom on-iyac headlights tuh me. Ac fin koluk, fin sahlah, kom yac kas ke sie. Ac fin kahlwem wo, kom yac sifil lohng sin. Headlights, kahs luhn God, pa inge headlights nuh ke moul lasr. Mweyen yohk srihpac mwe lutlut uh, srihpac kahs nuh ke God, nuh kwewa. Nga ngihsre ke on soko, soko ke 14, ke puk Nehemiah an, in kuh, ke pacl se inge, na luhn Pacl se inge, pacl luhn kawihl. Ma kuloh special luhn lwelah, pacl lasr uh, ikena suhfal nuh ke, ma na kuht luhngse oruh, ahko ke program muhta. Oacna pacl se inge kuht orekmakihn aluhluh luhn mwet uh ke ahko yohk lalos in ahkfahsrye ma ingacn. Tuhsruhktuh nga lwelah pacl uh fin lasr puhsra in fahk ke moul luhn mwet nuh se inge ke pacl se inge. Pacl se inge, pacl uh nuh suwos, tuhn nuhtum. Oasr mwet mas se ma ngihsre kuh in siyuck on soko luhn mwet tahfuhsr se luhk ma fahk muh God El wo kuhlwacng ac oaru. Ngihsre na oasr muhnahs lal, mwet se ingacn pa Mister Robert Melander, fin kuh in on soko ingacn, oacna ke ngihsre. Fin mihslac pa wacngihn, pacl uh pacl sap. Pastor Andelise George, in kuh in pruhe ke mwe sang lasr kunac se. Kuloh ma luhlahp, kuloh ma kuhlwacng, ahkkahlwemye kuloh sin mwet utwe, kuh weacng pruhe sin kuloh. Pacl in report luhn komiti alu. Kuloh ma luhlahp, komiti alu, sap kuloh sin mwet utwe nuh kwewa, kuhlwacnsapwos orek se inge liki wik se kuhlwacng se inge. Finne wo nuh ke Sacnri uh, pa inge mwet kuhlwacnsap, kol alu liki luhn na, kunohkohn ke Monday, Kimos Kili, kahsruh Eric Primo. Tuesday, Russell Kinere, kahsruh Ilsa Joseph. Wednesday, JC Tilfas, kahsruh Suen Comstock. Thursday, AJ Josie, kahsruh Kenny Aaron. Friday, Lamar Palik, kahsruh Leonard Joab. Saturday, Kiosi Charlie, kahsruh Russell G. Alu yurin tuhlihk, Jacqueline Freitas, kahsruh tuhlihk, Amy Alik, Sebe Ochoa, Ella Rexton, Ella Nueli, Erna Primo, Erna Falcon. Karihngihn on, Eleanor Nakamine, Amy Alik, Kathleen Krasner, Michiko Alexander. Karihngihn tol, Lenin Ronald Shu, John Valenshu, Alexa Jerry, Horace Philip, Robert Shu. Alu in Wednesday, Lenisa Rexton Edmund. Alu in Friday, Josephine Carson. Alu me yurin tuhlihk, Deacon Steve Sinkra, ahknwacsnwacs in alu, Minister Paul Win Esau. Pacl on sahflah pa inge, nga ac sifilpac use mwet utwack in oruh ahkmihsye. Kuht, nga muhta soano met, on sahflah pa inge. Brother Dave pa inge, nga siyuck kuht in tuhkweni ahksahfye etawi lasr ke brother Dave. Kuht tuhkweni pruhe. Pahpah tuhmasr se inkuhsrao. Oacna kuht nuhnak muhnahs nuh sin mwet suhpwacr na kuht mihsenge, ac kuht kol kuht in ngwet, ac eis kuht ac lihpsrihk ma koluk, tohkohsrahi lalos, ac kuh, ac wona ma pahtpaht. Amen. Kuloh, sifilpac kaksakihn God ke mihslac kuht puhlakihn, kuht siyuck lah sie lwelah se nuh sesr, use tuhkweni lasr nuh ke pacl se inge, kuht kuh in tari. Oasr mwe fahkwack ma mwet sruok lasr uh sifilpac ma se yurum, ma fal nuh kwewa in etuh. Oasr mwe kahsruh ma ahkolah sifilpac lukweok. Na enenuh pac in siyuck na met kuht fah foki, kuht nuh kwewa in eis. Kuht orekmakihn, kuht siyuck na kahsruh ke pacl se inge, nga siyuck Deacon Elsie, kuht in pruhe.